Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana caranya membuat efek ketikan pada tulisan di aplikasi KineMaster. Nah, pertama-tama yang harus kita siapkan adalah teksnya terlebih dahulu. Nah, kita klik lapisan, lalu kita klik teks. Nah, teman-teman bisa menyesuaikan teks apa yang akan digunakan ya. Misalkan di sini saya tulis tutorial efek ketikan pada teks menggunakan aplikasi ini harus ke bawah KineMaster. Oke. Nah, kita perbesar sedikit. Nah, selanjutnya kita ubah dulu fontnya di sini. Nah, di sini saya gunakan sans serif, saya gunakan yang Courier Prime ya. Nah, apabila di KineMaster teman-teman tidak ada font ini, teman-teman bisa klik Asset Store di sini. Nah, lalu teman-teman bisa pilih yang Courier Prime ini. Nah, selanjutnya teman-teman nanti tinggal unduh di sini. Apabila sudah diunduh, maka nanti tulisannya berubah menjadi terinstall. Oke, lanjut. Kita ubah fontnya. Kita sedikit perkecil. Oke, selanjutnya kita tambahkan sound effect. Kita tambahkan sound effect yang ada pada KineMaster langsung. Nah, teman-teman bisa klik toko aset KineMaster, lalu klik sound effect. Nah, selanjutnya teman-teman cari efek keyboard typing ya. Nah, yang ini teman-teman nanti tinggal unduh saja. Oke, selanjutnya kita tinggal masukkan soundnya. Nah, ini ada dua sound effect keyboard. Kita pilih yang durasinya panjang ya, yang 17 detik. Kita tinggal klik tambah saja. Oke, selanjutnya kita coba terlebih dahulu. Oke, selanjutnya kita tambahkan animasi masuk pada teksnya. Kita tambahkan animasi masuk yang huruf demi huruf, yang ini. Nah, kita tinggal menyesuaikan saja kecepatan animasi masuknya dengan sound effect-nya. Kita coba dulu. Masih kurang pas ya. Teksnya, animasi masuknya terlihat lebih cepat daripada typingnya. Kita tinggal atur saja waktunya. Kita coba di 0,5. Oh, ini terlalu cepat, maaf. Kita coba di 1,5. Masih terlalu cepat. Kita fullkan saja ke belakang. Oke, kita coba. Nah, selanjutnya kita tinggal menyesuaikan saja akhirnya. Kita tinggal cut sound effect-nya. Oke, kita coba. Masih kurang. Oke, kita coba lagi. Oke, selanjutnya kita tinggal export saja. Oke, mungkin itulah tutorial kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.